Another wetin? Update. Like I dey tell una, na everything na about safety for Air Peace. Una know wetin be this? Ah, wetin dey write here? They no write am well. Na oxygen bottle be this o. Una remember that time wey cabin crew dey go dey tell una about, dey demonstrate something about oxygen tell una? Na him be this o. For inside cockpit, we get our own. Our own dey different from una own o. So our people, they don check the aeroplane. All these things na servicing wey they dey do aeroplane for Air Peace to make sure say everything sharp pro pro before we dey comot for our movement. Now they don check now, see say oxygen don go down. Na im dey do wetin? They say make they come refill the oxygen with this oxygen bottle there. All right. So the place where they dey refill am na here. Come make I show my people something. Una see this green something wey dey here now? E mean say oxygen still dey, but wetin? E never discharge. By the time wey oxygen, let's say we use am do emergency descent or rapid depressurization, this thing now, the color go change. E go change to silver color. Na so e dey be. So as they dey top am up, wetin they dey tell us be say they wan make everything sharp sharp, make e dey charlie charlie for us to operate our aeroplane. All right? Una see am. Even the thing get wire sef, they even dey earth am. Why they dey earth am? Because say oxygen dey flammable. If anybody carry fire catch here, come this side now, na problem be that. So security, abi safety measures, before you go do this thing, you gats earth the system, which is this bottle dem, before they go pump the oxygen dem enter inside. They never begin pump am. By the time wey they begin pump am, we no go even dey here to do this video, because e no go even good as well. Say, you know, una know as the phone and electromagnetic wave and all that, e fit catch fire. All right, so na the update wey I say make I knack una be this one. If you never subscribe for my YouTube channel, you dey dull o, because na there everything go go. Okay, let's go.